الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tisetmatin, meqqar mecṭuḥ, d lwacul, daxel tmurt i lɣerba, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Ar tedwilt-nwen tacerɛit i d-nettuɣal akken i tuzzel lɛada yal ddurt i lawan-agi, bac ad nesqerdec iseqsiyen-nwen, sswalat-nwen i d-tceggɛem i ttawilat merra, yerna d ayen ay yestenfɛen lɛamma lɣaci i lumuṛ, i tɣawsiwin i yeɛnan ddiyana d ddin, akked lumuṛ i yelhan i uwelleh akked nnaṣiḥa i win i d-yesteqsan akked win yeṭṭafaren tadwilt-agi. Ad nettcekkir yal ass, yal taswiɛt, afud ameqqran akked tiririt n leɛnaya i rran i tedwilt-agi, nnuba-agi, d ayen i ɣ-yettaǧǧan akked waytmaten-nneɣ lmacayix lasatida, nettarra aḍar d ameqqran bac ad nqeddem ar zdat, walakin s tin nniya, s tin lixlaṣ i Sidi Rebbi ɛezza wa jell. I tikkelt nniḍen, ad nbegg lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم. Ass-agi, ncallah, i nnuba-agi n wass-a, i tedwilt-agi n wass-a, ad nebdu aṭas n sswalat akken ad ten-id-nejmeɛ deg winnat. Gma-tneɣ Muḥemmed Lǧihi n Iɛeẓẓugen, Iɛẓazga, yesteqsay, madam aql-aɣ ass-agi d ass n lǧumuɛa, yerna d ass i yesɛa lbaraka tameqqrant, ɣef wayenni d lɛali i tewwurt usmekti, acu lfeḍl, acu lqima, acu n wazal yesɛa wass-agi lǧumuɛa ar Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, yerna acu latem, acu n ssiya ay yawi yiwen ay iẓẓallen, ad t-iẓẓallen ṭṭhur deg uxxam, meɛna ur yettruḥ ara ad t-iẓẓal i lǧameɛ, yerna ḥetta ma yewwi-d kra n tsebbiwin akkenni, yerna lɣalib aṭas i tsebbiwin akk ur ttṭaɛent ara, ur ttwaqbalent ara. Rnu-yas ad nkemmel mbeɛd, ncallah, ladab n lǧumuɛa, acu yezmer ad yexdem yiwen, ad yeǧǧen, ad yegmer ttwab akteṛ, ticki ad t-iṭebbeq, yerna d abrid i d-yenǧer ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Umbeɛd ad naweḍ angar akya i lǧumuɛa, la yetteswiɛt akkenni Sidi Rebbi subḥanahu, ticki ad idɛu yiwen, iqebbel-as-id ddeɛwa-ines, mada bina ad t-nissin. Yiwet yiwet ad nebdu deg umezwaru, acu n wazal, acu lfeḍl, acu lqima i yefka Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala i wass n lǧumuɛa. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد. Ttnejmaɛen inselmen irkelli, ttẓallan i Rebbi subḥanahu ɣef tikkelt, deɛɛun Rebbi ddeɛwat n lxir. Akka, ass n lǧemɛa, yeɛni yesɛa azal. Xemsa n lumuṛ i d-iḍekker Nnbi ucbiḥ. Tamezwarut, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg-s: فيه خلق الله آدم عليه السلام. Rebbi ixleq-d, yeɛni lɛebd amezwaru, Adem, Sidna Adem ɛalayhi ssalam, ixleq-it-id Rebbi ass n lǧemɛa. Ass n lǧemɛa, yeɛni, i tebda txelqit. Yeɛni, lɛebd-agi, lɛibad-agi, nekni irkelli baba-tneɣ anwa-t? D Adem ɛalayhi ssalam. Ama d-inin Rebbi ixleq-d baba-k ass n lǧemɛa. Wagi baba-t yakk n txelqit, d amezwaru. Wis sin, yenna-d: وفيه أهبط الله آدم إلى الأرض. Rebbi iṣubb-d Sidna Adem ɛalayhi ssalam, amek i neẓra i teqsiṭ-nni i ɣ-d-iḥka di Lqur'an Lkarim, iṣubb-it-id Rebbi subḥanahu wass n lǧemɛa. Ass n lǧemɛa, yeɛni tebda, yezmer kan yiwen iṣubb-d si lǧennet ar lqaɛa, et en plus yesɛa azal, yesɛa azal. Ɣef ayɣer? Xaṭer tebda txelqit ɣef lqaɛa, nezmer ad nini c'est le premier départ i tebda tamuddurt, lḥayat, tudert n bnadem ɣef lqaɛa. Idan wagi yesɛa azal, ama d tebda lḥayat, la vie, yeɛni la vie n linsan, yebda ay yettɛici, ay yettidir di lqaɛa ass-nni, ass n lǧemɛa. Rebbi subḥanahu iṣubb-it-id deg wass n lǧemɛa. Wagi lamer wis sin. Lamer wis tlata a lḥaǧ, فيه توفى الله آدم عليه السلام. Rebbi yewwi ṛṛuḥ n Sidna Adem ɛalayhi ssalam deg wass n lǧemɛa. Tlata n lumuṛ sɛant, yeɛni lɛalaqa, cuddent Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Wis rebɛa kadalika, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: فيه ساعة, tella yiwet n tsaɛet, لا يسأل الله فيها عبد شيئا إلا أعطاه الله ما لم يسأل حراما. Tella yiwet n tsaɛet akkenni, ad d-nuɣal ar ɣur-s mbeɛd a lḥaǧ, anda Rebbi subḥanahu yestajeb-d ddeɛwa. Ma yella tedɛiḍ ayen yellan d leḥlal, ur tedɛuḍ ara ayen yellan d leḥram, neɣ ayen yellan yella deg-s sseyyi'a, neɣ d ddeɛwessu, tagi ala, ur tkeččem ara di ddeɛwa. Wagi wis xemsa, وفيه تقوم الساعة. Deg wass n lǧemɛa tani a lḥaǧ, anda ad tenger ddunit deg wass n lǧemɛa. Akkagi, yeɛni, i yesɛa azal, Ṛebbi ixtar ass n lǧemɛa, yeɛni, yerra-yas azal, yessemlil-it, icudd-it ar Sidna Adem, icudd-it ar ddeɛwa, yiwen ad ikter ddeɛwa, d'ailleurs, ad nuɣal ar ɣur-s, i wakken Ṛebbi ad as-d-istajeb, wa kadalika ass-nni ad tekfu tudert ɣef lqaɛa, amek i tebda, amek i tt-id-yebda Ṛebbi sebḥanu seg wass n lǧemɛa, ad tt-yekfu ass n lǧemɛa. Wagi d lfeḍl i d-yedker yiwen n lḥadit i d-yerwa Limam Ibnu Maǧa. Lfeḍl wis sin a lḥaǧ i yesɛa, yeɛni yawm lǧemɛa, fihi Allah عز وجل يكفر الذنوب, yettsemmiḥ ddnub n lɛebd. Lǧemɛa ila lǧemɛa. Si lǧemɛa ila lǧemɛa. Iqqar-d Nnbi ucbiḥ, ma yella lɛebd lmumen, yeɛni yekker-d ṣṣbeḥ, icucef, yezdig iman-is, yelsa llebsa lɛali, yerra cwiya rriḥa, rriḥa, yeɛni wakken ad iruḥ ad yemlal axaṭer akked inselmen, akked lmumnin, ad iruḥ ɣer lǧameɛ, ilaq ad iruḥ yezdig, ur yettruḥu ara yumes. Ad imlil u ad isellem u ad iqerreb ar inselmen, ad ixemmes, ini-ak u yerra cwiya rriḥa. Akken i d-yusa di lḥadit, yerra cwiya rriḥa, fa Ṛebbi sebḥanu, si lǧemɛa i iɛeddan ar lǧemɛa-nni i yeẓẓul, ad s-isemmeḥ akk ddnub, ad s-isemmeḥ ṣṣeyyi'at i yexdem. Idan d lyawm anda Ṛebbi sebḥanu yettsemmiḥ ddnub, am Remḍan. Ramaḍan ila Ramaḍan, Ṛebbi yettkeffir, yettekkes ṣṣeyyi'at, ddnub i yexdem lɛebd si Remḍan ar Remḍan. Ad t-id-ijmeɛ akk Ṛebbi, ad s-t-ikkes. Lǧemɛa tani, si lǧemɛa ar lǧemɛa, Ṛebbi ad isemmeḥ i lɛebd lmumen, yeɛni i yedɛan Ṛebbi, iruḥ ar lǧamuɛa, iruḥ akka yezdig, amek i d-nenna, yedɛa Ṛebbi sebḥanu, ad s-isemmeḥ Ṛebbi akk ṣṣeyyi'at i yexdem. Akka i d-yusa di lḥadit: لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر بما استطاع من طهر ويدهن من دهنه أو يمس طيب, yeɛni ad yerr rriḥa, amek i d-nenna, من بيته ثم يروح إلى المسجد. Yerna-d Ṛṛasul yenna-k: ولا يفرق بين اثنين. Ma yekcem ar lǧumuɛa, ur ilaq ara ad iferreq wigad i yufa qqimen, zwaren-t, ilaq ad teqqimeḍ si deffir-nsen, yenna-k ilaq ad iferreq gar-asen, yenna-k ثم يصلي ما كتب له, ad iẓẓal taẓallit n lǧumuɛa, ثم yenna-k ينصت للإمام وهو يخطب, ad iqqim ad isel i limam, dders n lxuṭba n limam, i wakken ad yawi cwiya n tmussni di ddiyana tineslemt, tacerɛit, yenna-k إلا غفر له ما بين الجمعة إلى الأخرى. Ṛebbi s-isemmeḥ irkelli ayen i yexdem si lǧemɛa ar lǧemɛa. U ṭebɛan lɛulama qqaren-d ilaq ad ilint d timeqqraḥanin, mačči yenɣa tamgerṭ neɣ tigad-agi, ilaq-as ttawba, tesɛa ddiya, lḥaǧ, ila lumuṛ i yettṛettiben fell-asen, i icudden ar temsal timeqqraḥanin mliḥ. Akkagi azal i yesɛa yawm lǧumuɛa, anda inselmen irkelli ttraǧun-t kul ddurt i wakken ad ruḥen ad sen-iɣfer Ṛebbi seyyi'at, ddnub-nsen, ad ruḥen s lixlaṣ, s nniya, s ṣṣfa, u Ṛebbi sebḥanu yataqabbal. Wagi i d, a lḥaǧ, i d lfeḍl i yesɛa lǧumuɛa, azal i yesɛa lǧumuɛa. Dima ad nuɣal s wawal, aseqsi wis sin, gma-tneɣ Muḥemmed deg Iɛeẓẓugen, yesteqsay-d, aṭal, balak aṭas n waytmaten-nneɣ, i lɣefla, mačči d ayen iqesden, ur sɛan ara nniya i wayenni, ass-nni lǧumuɛa, mẓallitin nniḍen, am ṭhur, yeɛni. Mi iɛǧeb-ak ruḥ, mi k-iɛǧeb ur ttruḥ ara, walakin surtout s lǧemɛa d ass n rraḥa, ay axir akka ad testeɛfuḍ, ad teqqimeḍ deg uxxam, acu ad tekceḍ iman-ik lǧumuɛa, ssaɛa kamel ad tesmeḥsiseḍ, madam ulac deg-s. Wagini lɣefla ur ḥṣan ara. Mada bina, ncallah, yerna ɛeddi ɣef tisebbiwin, tikkelt atan yesɛa inebgi, tikkelt atan iqerḥ-it uqejjar-is, tikkelt tqerḥ-it teɣmest-is, tikkelt atan icuf uqerruy-is, tikkelt d aynat, d aɣamac, akken i qqaren d aẓɣal, tikkelt d asemmiḍ, tikkelt d aluḍ, tikkelt d adfel. Meɛna ad yesselḥaq ssebba, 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 yezmer ad yaweḍ ur tt-yettẓalla ara akk-ya. Ad tt-yeḥbes ur tt-yettẓalla ara. Ṣṣeḥ, بارك الله فيك a lḥaǧ. Lɛulama, yeɛni, ttafqen, wagi ulac lxilaf deg-s, belli ṣalat lǧumuɛa d lferḍ, a lḥaǧ, mačči d ssunna lmuakkada. Tiẓulla-nni nniḍen irkelli i d-iqqimen d ssunna lmuakkada. Yeɛni, akka i d-qqaren a'imma l-arbaɛa. Amma taẓallit n lǧumuɛa, idker-itt-id Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, anda i d-iqqaren: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Ṛebbi amr yufid lwujub. D lwujub. Amr n Ṛebbi sebḥanu. Efk-d lamer, Ṛebbi efk-d lamer. Ma d-yefk Ṛebbi lamer di Lqur'an Lkarim, ur nesɛi ara ad d-nini, ur nettruḥu ara, ur nezmir ad d-nawi tisebbiwin-agi timecṭaḥin irkelli. Aṭas i ssneɣ akkagi ttẓallan, llan kra ula, a lḥaǧ, ttsetḥin ad ten-id-walin medden, s lxuṣuṣ ma yili yesɛa amekkan di tmetti, yeɛni, akili di ddewla, kada. Hiya fi lḥaqiqa, wagi medden akk ilaq ad ruḥen ar ɣur-s, Ṛebbi yeqqar-d yakk i lmuminin, yakk. فاسعوا إلى ذكر الله, ruḥem ad tẓallem lǧumuɛa. Ini-ak فإذا قضيت الصلاة فانتشروا. Ad tẓalleḍ nefs n ssaɛa ma aṭas, aṭas, axaṭer-nni lwaǧeb d lxuṭbatayn, ha? Lxuṭbatayn-nni, a yili limam sufella lmenber, ma yal akken ad ixḍeb, u taẓallit, snat terkiɛin, a lḥaǧ. Wagi kan, yeɛni, 21 dqiqa, ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ. Wagi d lwaǧeb, u nnbi ucbiḥ yella yettḥeddir-d. Ilaq ur ilaq ara ad teǧǧeḍ lǧumuɛa bla muberrir cerɛi, bla ma yella tella tasebba tacerɛit. Tacerɛit tenna-yak-d maɛlic, yella yiwen yehlek, ur yezmir akk ad d-ikker a lḥaǧ, yugad, llan ssebbat, nehḍer-d, yeɛni, di tedwilin iɛeddan ɣef lesbab-agi, ass-agi nekk ad d-nini tteḥdir, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yuḥeddir, yella yiwen lḥadit yeqqar-d: من ترك ثلاث جمع تهاونا طبع الله على قلبه. Win ay yeǧǧen lǧumuɛa tlata iberdan, tlata tikwal, yiwet si deffir tayeḍ, bla ssebba, تهاونا, yeɛni, takasulen, akkagi, yeɛni, ur yesɛi ara ssebba, akkagi i d-ifka Ṛebbi sebḥanu, tlata kan, Ṛebbi ad iḍbeɛ, yeɛni, ɣef wul-is, نوع من, yebɣa ad d-yini نوع من النفاق, xaṭer-nni, wagi tugiḍ ad d-testaǧbeḍ i Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi ak-iqqar: "Ṛwaḥ-d, فاسعوا إلى ذكر الله", ṛwaḥem i wakken ad iyi-d-tḍekkrem, ad iyi-tedɛum, ṛwaḥem i wakken ad iyi-d-tcekrem, ṛwaḥem i wakken ad tẓallem. Kečč ad s-tiniḍ ala. Ɣef annect-agi, ilaq yiwen ad yerr aḍar a lḥaǧ deg wannect-agi, ilaq ad iruḥ ad iẓẓal lǧumuɛa. Nekkni ma nruḥ ar lǧumuɛa, ar lǧameɛ, ad nruḥ i wakken ad nestajeb i lamer-agi n Ṛebbi sebḥanu, i wakken ur yettawi ara sseyyi'a deg wulawen-nneɣ, incallah. Akid ara d-rnuɣ kan s tiẓeṭ i umesra, akid d-rnuɣ, ɣef win i d-nenna, ur ilaq ara ad ikcem ar lǧameɛ, ad iferreq gar leṣfuf. Lmedheb neɣ lmedheb lmaliki, ma yuli limam s lmenber, ur ilaq ad ineffel. Ḥetta nnafila, wala taḥiyat lmesjid, wala ɣirha, bac ur ttcewwic ɣef lɣaci, yerna armi ifut-it ttwab, xaṭer ttwab-nni amezwaru azal, mbeɛd ad d-nuɣal ɣur-s balak, ttwab-nni, win i iḥerṣen ɣef ttwab, yettruḥu-d zik. Mačči ad d-taweḍ teswiɛt-nni taneggarut, ad tferq, xaṭer anwa i ixeddmen, anwa i yettẓallan snat rrekɛat-nni? Win yettruḥun d ineggura, mbeɛd akk ma ttferriqen gar leṣfuf, ad yawi ixulef deg wayagi, ad ixulef lmedheb, yerna ixulef lewṣiya ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Barakallahu fik a lḥaǧ. Axaṭer wagi, lɛulama qqaren-d belli ma ihedder limam, ilaq ad s-tesleḍ. Ha, ilaq ad s-tesleḍ, xaṭer fansitu. Fansitu, xaṭer llant layat, llan aḥadit n Nnbi ucbiḥ, atan sufella n lminbar. Ɣef annect-agi limam Malik, ulac, yeɛni, nnafila. Ulac nnafila, axaṭer yezwar, yeɛni, ad tesleḍ limam, u qqaren-d imusnawen, limam Malik yebɣa ad d-yini belli snat lxuṭbatayn-nni, snat-nni n rrekɛatayn-nni n ṭṭhur, xaṭer-nni lǧumuɛa tesɛa kan snat terkiɛin, snat-nni d tigad-nni. Win yebɣan ad iẓẓal taḥiyat lmesjid, ad d-yas uqbel, amek i d-tenniḍ, ad d-yas ad iṭebbeq ssunna n Nnbi, ad tt-iṭebbeq amek ilaq, justement, d winna ad nebdu ladab. Ladab amezwaru irkelli i d-nenna, ad yas amek yelha, ad icucef lḥaǧ, ad icucef lǧumuɛa. Yella lḥadit i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "غسل الجمعة واجب على كل مسلم", anda nniḍen "على كل محتلم". Win yebbeḍ tanefsit i tebbeḍ, yelha ad icucef, d ssunna lmuakkada i d-qqaren aṭas imusnawen, d ssunna lmuakkada, ad icucef, amek i d-nenna zgelli i d-nezwar awal, ad yerr rriḥa, tagi d ssunna tamezwarut, uqbel ad iruḥ ar lǧumuɛa. Ad yuɣal d abaḥan akken. D abaḥan, yecbeḥ. Daxel berra, ad d-iban fell-as berra. Akka, iɛuzz Rebbi. U lamer-agi, ladab amezwaru, ladab wis sin i d-yettkemmilen ɣef annect-agi, wagi d-nenna ad iruḥ zik. Ha? Wagi d ladab wis sin, yeɛni amek i qqaren akkagi, ur yettruḥu ara ma yili limam sufella n lminbar. Neckeṛ mliḥ aytmaten-nneɣ n lǧiha n Batna, Luras, i yeṭṭafaren tadwilt-agi-nni, neckeṛ mliḥ. U ncallah nessaram ɣur-sen ddeɛwa lxir. Ncallah. Teqqar weltma-tneɣ acu n ddwa i tin tḥuss deg iman-is, wten-tt s tiṭ. Wten-tt s tiṭ, tettḥewwis ɣef ddwa i yellan di tcerɛit, bac ur tettruḥ ara tidak-nni, ar tḥeckulin. Anɛam. Tura, a Lḥaǧ, lɛayn, tiṭ-agi tella, axaṭer-nni yella lḥadit i d-iqqar: العين حق. Lɛaynu, yeɛni d tidet, yeɛni yiwen ma k-yini, ilaq ad s-tiniḍ la, la keččini ulac wagi aqcic amecṭuḥ i d-yewwet, la, yettbeddil merra, merra tafeḍ ixeddem akka, ibeddel, merra ihedder, yuɣal ur ihedder ara, merra, a Lḥaǧ, yiwen twalin medden ad yuɣal yehlek. Meɛna tella. Tella, العين حق, lɛayn, tiṭ-agi tella, yiwen ad k-iwali s leḥsed, yiwen ad k-iwali s lbeɣḍ, yiwen ad k-iwali s ccer, yiwen, kul yiwen amek, a Lḥaǧ, ɣef wacagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tamezwarut i d-iqqar, ilaq ini-k mi yiwen ma iwali yiwen ad d-yini ma ca Allah. Yeɛni wagi s lmaci'at Allah i tella ṣṣuret-agi, s lmaci'at Allah i tella lbaraka-agi, ad d-yini ma ca Allah, Allahu akbar. Tagi d tamezwarut. Tis snat, win ihelken deg wannect-agi, yella ddwa. Ddwa d Lqur'an Lkarim. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu qal: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Yeɛni anda qal: ورحمة للمؤمنين. Ccfa d ddwa atan deg wawal n Ṛebbi, d Lqur'an Lkarim, d awal n Ṛebbi subḥanahu. Tamezwarut ad iɣer surat Lfalaq akked surat Nnas. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Ad imseḥ s yes-sen, yeɛni gar ifassen-is, ad ijmeɛ ifassen-is, ad iɣer surat Lfalaq, surat Nnas, ad imseḥ akk lǧetta-ines, ma yella lḥaǧa i yellan sufella, ma yella hakada, ad iruḥ. Llan kra imusnawen i d-iqqaren ad iɣer cwiya, yeɛni n ladkar, ad yernu cwiya n tṣurtin, ad iɣer surat Lbaqara daxel n waman, a Lḥaǧ, daxel n waman, mbeɛd aman-agi ad icucef s yes-sen. Yeɛni wagi qqaren-as liɣtisal, qqaren-as yeɛni lɣusl, walakin s waman anda yeɣra fell-asen awal n Ṛebbi subḥanahu. Acu ayɣer? Ad iɣer ayat lkursi, ad iɣer lmuɛawidatayn i d-nenna, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, surat Lfatiḥa, ad iɣer kra n ddeɛwat, u ad icucef s yes-sen, mbeɛd aman-nni ur ten-yettqir ara di tzuliɣt. Daxel n tbasant. Daxel n tbasant. Bac ur ten-yettḍeggir ara. Hada huwa, anda ur ilaq ara, anda umsen aman, ad ten-iḍeqqer anda nniḍen. Ncallah, wagi xaṭer-nni aṭas i d-yennan belli yusa-d kra n laḥadit anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iwala kra akkenni, yeɛni yesɛa ccɣel d tiṭ, yenna-yasen: اغسلوها, yeɛni sirdem tameṭṭut-agi, ad s-iruḥ ayen i tufa. Yella layat lkursi-agi, qqaren lɛulama, kadalika d ddwa, axaṭer-nni Abu Hurayra asmi i s-hedren fell-as, yenna-yasen, yiwen ubrid, tella taqsiṭ d tameqqrant, anda yenna-yasen ma yella yeɣra-d yiwen ayat lkursi, cciṭan ad iruḥ syenna, xaṭer cciṭan irennu-d a Lḥaǧ i temsalin-agi, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d kadalika, ma yili yiwen yesɛa, a Lḥaǧ, nniɛma, ilaq ad tt-itteffer merra merra, u ilaq ad ittzuxxu s-yes, ula Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam, asmi i s-yenna warraw-is, ruḥem ar Maṣer, ini-as ur keččmem ara akken ɣef tikkelt, yeɛni ur kent-taɣ ara tiṭ. Ɣef ayɣer? Xaṭer ma twalaḍ nniɛma akkagi, tt-id-walin akk medden, yezmer yiwen ad k-yawi tiṭ, ilaq ad ittzuxxu aṭas yiwen s nniɛma i s-d-yefka Ṛebbi, ama d dderya, ama d ṣṣeḥḥa, ama d ccbaḥa, i wakken Ṛebbi ad s-iḥerz nniɛma-yagi, ncallah. D wagi akk, yeɛni, d wagi i ilaq ad ixdem yiwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kan dqiqa, gma-tneɣ Muḥemmed i Bumerd iseqsay, taẓallit ccfeɛ d lewtar, ad tt-neẓẓal s lǧehr neɣ s sser, meɛna ad slen lɛibad ṣṣut-nneɣ, neɣ kan akka s sser i tẓalla, rrekɛat-nni n sser. Nɛam, a Lḥaǧ, ccfeɛ akked lewter, lɛulama qqaren-d d nnawafil llayliya, yeɛni d nnafila yellan deg yiḍ. Tineggura beɛd lɛica. Tineggura, nnafila n deg yiḍ, maɛlic, ṣṣut akkagi ad isel iman-is, maɛlic, ad tt-iɣer s lǧehriya, akkagi i d-yusa, ula Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tella Ɛica, tella tsell Nnbi ucbiḥ, mi yeqqar, yeqqar-d d'ailleurs, mi seqsan, nna-yasen, yeqqar-d di rrekɛa lula, sebbiḥ, wa rrekɛa taniya, قل يا أيها الكافرون, ama lewter, ini-ak yettqettim-it s lixlaṣ, akked قل أعوذ برب الفلق, akked قل أعوذ برب الناس, imusnawen nnan-d idan Ṛṛasul yella yeqqar-d, u tsell Ɛica mi yeqqar, idan ad iɣer s lǧehr, walakin ad isel iman-is kan akkagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ccix, u ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. U aytmaten-nneɣ, qbel ad nfak nnuba-agi, daymen ad d-nesmekti l'adresse l'email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i ddurt i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.